New Tura Showroom TVS. Ra·nagiparang re·babo iano. Au, mikka ga·subenga, mikka, mikka, mikka. Hawa khana, hawa khana. Ia golong charingna am·enga. Golong mo. Isise mikka, mikka ga·subenga. Side. Tangka napaniko cha·one ana bia. Salary man·aniko. Golong, niatboda, hai niatboda. Hai. Tura re·baa, ia tangka okna re·bana. Saksa. Chirongaima nangni maibaba?